Սկսենք այսօր մեր սերտողութիւնը գիրք Հռութ, Հռութին գիրքը, որ չորս գլուխէ կը բաղկանայ։ Կարեւոր գիրք մըն է, հիմա երբ որ կարդայ մէկը, կը տեսնէ, love story կը տեսնէ, բայց ինքը մէջ աւելի խորը կայ, աւելի իմաստներ կան, աւելի կայ մէջը Յիսուսին յայտնութիւնը, որ Քրիստոսն է ինքը, որ կու գայ եւ կը փրկագին կու տայ եւ կը ազատագրէ, շատ ահաւոր պատմութիւն մըն է, հիանալի, եւ մէջ կը տեսնենք շնորհքի մասին, սէրի մասին, հաւատքի մասին եւ յոյսի մասին։ So, աս ամէնը մէջը կը տեսնենք Հռութ գիրքի մէջը։ Ուրեմն, առաջ որ սկսենք կարդալու, առաջին գլուխը կարդանք եւ բաժնենք մի քանի բաժիններու եւ կէտերու եւ նայենք ինչ կ'ըսէ Տէրը մեզի այսօր։ Եւ գիտեմ որ Տէրը պիտի խօսի ամէն մէկերնուս, հիմա կայ բաներ կրնալ գիտես, կայ բան նոր կը սորվիս, բայց աւելի լաւ է ասանկ եւ նայենք խորը, նայենք ինչպէս մէջն առնենք նիւթերը, որ պէտք է մենք ուշադրութիւն ունենք կամ քաջալերուինք եւ կամ ապագային ըլլայ մեզի foundation, ըլլայ մեզի սկզբունքներ Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Լաւ, ուրեմն կը սկսի աս գիրքը, որ դատաւորներու կառավարութեան օրերը երկրի վրայ սով եղաւ։ Աս գիրքը բաժին մըն է, պատմութիւն մըն է Դատաւորաց գիրքի մէջէն։ Դատաւորաց, այսինքն, սոր, Դատաւորաց ժամանակի մէջէն։ Դատաւորաց ժամանակը այն ժամանակն էր, որ թագաւոր չի կար իշխելու։ Ամէն։ Անի կարեւոր է, որ գիտնաս։ Եւ եթէ կ'ուզես վերնագիր մը աս լման գիրքին վերաբերեալ, աս վերնագիրը ես սիրեցի, որ անորոշ պայմաններու մէջ շիտակ որոշում։ Անորոշ պայմաններու մէջ շիտակ որոշում։ Եթէ երթաս մէկ համար առաջ գիրքէն, հիմա Հռութ գիրք գրուած է, անկէ առաջ Դատաւորաց 21-րդ գլուխը եւ ամենավերջին համարը գիրքին, կ'ըսէ. «Այն օրերը Իսրայէլի մէջ թագաւոր չկար, ամէն մարդ իր աչքին եղածը, հաճելի եղածը կ'ընէր»։ Այս տեսակ ժամանակներ կ'ապրէին այն Հռութը եւ Նաումէն եւ լման ընտանիքը, այսինքն Իսրայէլ ժողովուրդին մէջը, աս որ թագաւոր չկար եւ ամէն մարդ ուզածը կ'ընէր, ինչ որ կ'ուզէր կ'ընէր, եւ օր մը կը սերտենք զատէն, եթէ առիթ ըլլայ, Տէրը կամի, Դատաւորաց գիրք, ինչպէս թագաւոր չկայ։ Եւ երբ որ թագաւոր չկայ, ամէն ինչ տակնուվրայ կ'ըլլայ եւ ամէն ուզածը կ'ընէ։ Եւ աս մարդը, հիմա կը նայենք Էլիմելեքը, որ ինքը ելաւ Բեթլեհէմէն եւ գնաց Մոաբի երկիրը։ Կը նմանցնէ մեր հիմակուայ դարուն, որ ամէն մարդ իրեն աչքին եղածը հաճելի անի կ'ընէ, քանի որ թագաւոր չկայ։ Եթէ կ'ուզես աւելի, մէկը ասանկ ըսաւ, եթէ կ'ուզես ընդունի կամ ոչ, դուն գիտես, ես ասանկ իբր գաղափար առի, բայց նորէն Տէրը, այսինքն, բան չէ, ասանկ յստակ, եթէ կ'ուզես, որ կ'ըսէ Դատաւորաց գիրքը, ան գիրքն է, որ no king, թագաւոր չկայ։ Եւ առաջին Թագաւորաց գիրքը կ'ըսէ մարդուն ընտրած թագաւորը, որ Սաւուղն է, որ մարդը ուզեց թագաւոր։ Եւ անի կ'ըսէ, որ անի կը նմանցնէ հակաքրիստոսի կամ, այսինքն, թագաւորը պիտի գայ, որ ամէն մարդ պիտի ուզէ թագաւոր իր վրայ իշխէ, որ իր ուզածը ընէ։ Եւ ըսաւ այդ գրողը, որ երկրորդ Թագաւորաց գիրքը ան գիրքն է, որ Աստուծոյ ընտրուած թագաւորը կու գայ, Դաւիթը, որ կը ներկայացնէ Յիսուս Քրիստոսին։ Եթէ ուզես ընդունիլ, եթէ ոչ, it's okay, հարց չկայ, բայց նայիր, որ իրապէս երբ որ թագաւոր չկայ, երբ որ Տէրը չիշխեր, ամէն մէկ ուզածը կ'ընէ։ Եւ Տէրոջ շնորհքով, աղօթքս է, որ ամէննուս, որ չնայած որ մենք մեր պայմաններ, անորոշ պայմաններ են աս կեանքի մէջը, բայց միշտ Տէրը ունի իր օրհնութիւնը, Տէրը ունի, կայ որոշում, որ ես դուն կրնանք առնել հոգիի մէջ, Տէրոջ մեր հաւատքով, եւ Տէրը մեզի անթիւ օրհնէ։ Ամէն ինչ որ հիմա կը տեսնենք աս պատմութեան մէջը։ Ալելուիա։ Սկսենք առաջին բաժինը, որ պիտի կարդանք, առաջին հինգ համարներն են գիրքին։ Եթէ կ'ուզես վերնագիր դնել, որ կը փորձենք փախիլ, ասեմ, կը փորձէ փախիլ իր դժուար պայմաններէն, այսինքն անհաւատութիւն։ Եթէ կ'ուզես, աս համար, աս վերնագիր կրնաս դնել, երկու կարդանք առաջին հինգ համարները, կ'ըսէ. «Դատաւորներու կառավարութեան օրերը երկրին վրայ սով եղաւ։ Յուդայի Բեթլեհէմէն մարդ մը իր կնոջ ու երկու որդիներուն հետ Մովաբի երկիրը պանդխտանալու գնաց»։ Եւ այն մարդուն անունը Էլիմելեք է, ու կնոջ անունը Նեոմի, ու երկու որդիներուն անունները Մալոն ու Քելլոն էին։ Անոնք Եփրաթացի էին, Յուդայի Բեթլեհէմէն, եւ Մովաբի երկիրը գացին, հոն բնակեցան։ Նեոմին այրը Էլիմելեք մեռաւ, ու Նեոմի իր երկու որդիներով մնաց, որոնք իրենց մովաբացի կիներ առին։ Մէկուն անունը Որփա ու միւսուն անունը Հռութ էր։ Անոնք հոն 10 տարի չափ նստան։ Մալոն ու Քելլոն երկուքն ալ մեռան։ Կինը ու երկու որդիներէն ու այրերէն զուրկ մնաց։ Նեոմի մասին խօսքը։ Առաջինը կ'ուզեմ գիտնաս ժամանակը, այսինքն հիմա այս ժամանակի մասին, որ կ'ապրին այն օրերը, որ Իսրայէլի մէջ ժողովուրդ չկար, ամէն ուզած բանը կ'ընէր, եւ շատ գէշ վիճակի մէջ էր Իսրայէլ ժողովուրդը, որ ամէն մէկը հաւատքէն ելած էր, մարդ մը կը զատէր մի քանի հոգի իրենց ղեւտացի կ'ընէր, քահանայ կ'ընէր, որ տեսակ տեսակ շատ տարբեր այդ ժամանակն էր, եւ տեղը, տեղին մասին թէ խօսիս, տեղը շատ հետաքրքրական է, որ տեղը ուր էր, թէ Բեթլեհէմ, այսինքն Բեթ Լահմ, Բեթ Խուբզ, այսինքն այդ տունն է, որ հաց կայ, հացի տունը, եւ ան տեղը սով էր, ան տեղը սով էր, so, ինչպէս կ'ըլլայ, որ այդ տեղէն ելլէ մէկը եւ երթայ, այսինքն Տէրը հոնտեղ խօսաւ, որ հաց պիտի ըլլայ միշտ, երբ որ սով կայ, ուրեմն ինքը ուզեց, հիմա կը նայինք, ելլէ ան տեղէն եւ ուրիշ տեղ երթալ։ Եթէ հոն մնային, անշուշտ Տէրը պիտի դաստիարակէր, Տէրը պիտի հոգար, հիմա ինչպէս որ վերջը կարդանք, Տէրը հոգաց, այցելեց Տէրը, եւ ասիկա Տէրոջ ձեռքն է, որ ինքը եկաւ եւ դաստիարակեց, քանի որ իր ժողովուրդը կ'ըսէ, որ սով, եթէ սով ըլլայ երկրի մէջը, ուրեմն Տէրը ունի դիսցիպլին ունի, Տէրը կը դաստիարակէ իր ժողովուրդը։ Ան է, եթէ կարդանք Բեն Օրինացի մէջ 24 կամ 25-րդ գլուխները, կ'ըսես, որ Տէրը կ'ըսէ, ասի սով ըլլալ երկրի մէջը Տէրոջը դիսցիպլինն էր, Տէրոջ դաստիարակութիւնը, Տէրոջը իր դաստիարակութիւնն էր ժողովուրդին։ Ուրեմն Տէրը բան ունէր ընելիք, բայց աս մարդը երրորդ կէտը որոշում առաւ։ Աս մարդը իր անունը ի՞նչ էր, Էլիմելեք։ Էլիմելեք ըսել է إلهي هو الملك։ Իմ Աստուածս ինքը թագաւոր է։ Աս անունը ունենալով չապրեցաւ իր անունին համաձայն, որ Աստուած իմ թագաւորս, ինքը ինձ պիտի հոգայ, ինքը ինձ պիտի առաջնորդէ, ասիկա չեղաւ։ Ուրեմն ինքը ի՞նչ որոշում առաւ Էլիմելեքը, քալեց, ինչ որ կը տեսնէ, ինչ որ իր զգացումները կ'ըսէ, ինչ որ իր մարմինը ցանկութիւնը կ'ըսէ, ոչ թէ ինչ որ հաւատքը կ'ըսէ։ Սուրբ կ'ըսէ, որ մենք պէտք է քալենք հաւատքով, ոչ թէ ինչ որ կը տեսնենք, չէ՞։ Հոս աս մարդը, Էլիմելեքը, գնաց, հաւատքով չի քալեց, հա, ինչ որ տեսաւ, անով քալեց։ Հիմա իրեն պէս շատեր կան, մի քանի հոգի Սուրբ մէջ կան, Աբրահամի պէս, Աբրահամ, երբ որ սով եղաւ, ինքն ալ Քանանու երկիրն էր, իջաւ ո՞ւր, իջաւ գնաց Եգիպտոս։ Եւ հոնտեղը Տէրոջ ձայն չէր լսեր, հոնտեղը Տէրոջ զոհ չէր մատուցաներ, եւ Տէրին չյայտնուեցաւ, եւ հակառակ եղաւ, հոնտեղ ինքը եղաւ, բեռ եղաւ, եւ ինքը եղաւ պատճառ, որ փարաւոնը իր կիները ամէնը, այսինքն, ըլլան ամուլ, պէպէք չի բերեն, եւ բարկութիւն եղաւ Տէրոջը անոր վրայ, իր երես, այսինքն ինքը օրհնութիւն չեղաւ, հապա եղաւ օրհուն չէր, երբ որ հոն գնաց։ Այսինքն, ձգեց ուր որ Տէրը իրեն կոչած է, գնաց ուրիշ տեղ, որ իրեն Տէրը հոն չէ կոչած։ Եւ Եգիպտոսէն Աբրահամ ետ դարձաւ իր երկիրը անշուշտ, բայց հետով բերաւ Հագարը, հետը եկաւ։ Okay։ Հագար, որ մենք կը տեսնենք, որ հետո Աբրահամ հետը միացաւ, Իսմայէլ եկաւ իրմէ, so Հագար ուրտէն եկած է, հոնտէն եկած է։ Ուրեմն, երբ որ աշխարհ կը տաս, աշխարհին, կու գաս աշխարհին հետ բան բեր եկեղեցի մէջ կամ ազգականութեան մէջ, կեանքիդ մէջը։ Ինչ որ, երբ որ գաս ազգականութեան մէջը, ինչ որ մէջը կայ աշխարհէն եկած է, պէտք է դուրս ելլէ, որ մեզի վէճ ցաւ չի պատճառէ։ Ամէն։ Յիսուսի անունով։ Անոր համար մենք կ'աղօթենք շատ եւ կը խօսինք շատ, որ ով Տէր սրբէ մեր սրտերը, սրբացուր մեր կեանքը, ով Տէր մաքրէ մեզի, ով Տէր, ինչ որ կայ մեր մէջը, քեզ մէջ է։ Ամէն։ Որովհետեւ ինչ որ մեր մէջը մնայ եւ անի մեր մէջը կ'աճի, մեր մէջը կը մեծնայ եւ վերջը մեզի փուշ կ'ըլլայ, մեզի տանջանք կը բերէ։ Ուրեմն, երկրորդ բանը, որ ըրաւ, որոշում, որ առաւ, ինչ էր հետեւանքը կամ ինչ էր իր բանը, որոշումին բանը, որ ինքը ոչ թէ գնաց հոգեւորին, հապա գնաց մարմնաւորին, որ ձգեց ուր որ ինքը հոնտէ ճաշ կայ, հոգեւոր ճաշ կայ, անտէ որ Բեթլեհէմ, Բեթ Լահմ, Բեթ Խբզ, հոնտէն է որ հաց կայ, ինքը գնաց մարմնաւորին։ Յիսուս ըսաւ, որ ոչ թէ միայն հացով կ'ապրի մարդ, հապա Աստուծոյ խօսքով, որ կ'ելլէ իր Աստուծոյ բերնէն կ'ելլէ, ամէն մէկ խօսք, որ Աստուծոյ բերնէն կ'ելլէ ըսելով։ Եւ երրորդ բանը, որ Էլիմելեքը ըրաւ եւ լաւ չէր, ինքը գնաց թշնամին երկիրը, Մովաբը թշնամի երկիր էր։ Այսինքն, ինքը Տէրոջը փառաւորելու, պատուելու գնաց, պատուելու թշնամին երկիրը գնաց, որ թշնամի են, անոնք իրենց հալածած էին եւ անոնք էին, որ, եթէ կը յիշէք այդ պատմութիւնը, Թուոց 22, 23, 24-ի մէջ է, կարդանք, որ Բալակ թագաւորը գնաց, Մովաբի թագաւորն էր, գնաց, որ վարձու բերէ աս սուտ մարգարէն Բալամը, որ գայ եւ անիծէ Աստուծոյ ժողովուրդը։ Ուրեմն, թշնամի են եւ իրենք կը պաշտեն չաստուած, անունը Քեմոշ չաստուած էր, յետոյ կարդանք, յետոյ աւելի կ'ըսենք անոր մասին։ Ուրեմն, թշնամի երկիր գնաց, որ հոնտէ, քան թէ Աստուծոյ պատուէ, թշնամին պատուեց, որ իրենց երկիր գնաց։ Եւ եթէ նայիս քարտէզին վրայ, հոս է Երուսաղէմը, օքէյ, եւ իրենց վարը կայ, Մեռեալ ծովը կայ, ուրեմն իջաւ վար մինչեւ ասանկ հոս հասնի, այսինքն հարաւ եւ արեւելք, հոն է Մովաբը, այսինքն 80 կիլոմետր քալեց, գնաց լման ճամբան, այսինքն մօտ տեղ մը չէ, որ ըսէ, որ 2 ժամուայ ճամբայ է, 5 կիլոմետր երթանք եւ ետ գանք յետոյ։ Եւ կ'ըսէ աստեղ համարները, եթէ լաւ կարդանք, կ'ըսէ, որ գնաց հոն պանդխտանալու, այսինքն գնաց temporarily, ետ պիտի գայ ըսելով։ Բայց կ'ըսէ վերջը, որ հոն բնակեցան, հոն ալ մնացին։ Ան որ հեզ կարդաց կ'ըսէ, կարդաց կ'ըսէ, որ Մովաբի երկիրը գացին, պանդխտանալու գացին, առաջին համարը։ Յետոյ կ'ըսէ, համար 2-ի մէջ կ'ըսէ, հոն ալ բնակեցան։ Ուրեմն ինքը նպատակը երթալ գալ է, բայց գնաց եւ հոն մնաց։ Եւ ան որ կը դարձնէ իր կռնակը Տէրոջը եւ կ'երթայ Տէրոջմէ հեռու, չի կայ կարանթի, որ պիտի օրհնուի։ Ամէն, չի կայ օրհնութեան կարանթի։ Ի՞նչ է հետեւանքը։ Հետեւանքը ձգեց Աստուծոյ ժողովուրդը եւ Աստուծոյ երկիրը, որ Տէրը կոչած էր, եւ գնաց թշնամին երկիրը։ Հետեւանքը շատ մեծ էր, որ ինքը մեռաւ, երկու զաւակները մեռան։ Եւ հետաքրքրական ինչ է, որ իր զաւակներուն անունները հետաքրքրական է, որ առաջին զաւակը, որ Մեհլոն, Մալոն, Մալոն ըսել է հիւանդ։ Այն չէ՞, մէկը զաւակը կոչէ հիւանդ, հիւանդ, հիւանդ հոս է, որ հիւանդ հոն գնա, հիւանդ նստիր, հիւանդ, Մալոն։ Եւ Քելոնն ալ, Քելոն ըսել է, Քահլուն, Քելոն, ըսել է wasted, ըսել է անք, այսինքն տկար եւ ինչպէս մէկը ասանկ անուն կը դնէ իր զաւակներուն, ան ալ մեծ հարցմանշան է, այսինքն ինչ վիճակի մէջ էր աս մարդը, Էլիմելեքը, որ իրապէս աս վիճակով եւ իր զաւակներուն ասանկ անուններ կոչեց, իր զաւակներուն եւ հետեւանքը եւ երկու հատն ալ 10 տարի վերջ մեռան, մեռան։ Իրենց անունին համաձայն եղաւ, մեռան։ Դժբախտաբար։ Ուրեմն, կը տեսնենք այս առաջին հինգ համարներու մէջ ինչ է հետեւանքը, ինչ անհաւատութիւն ինչ կ'ընէ, կը յիշէք աս պատմութիւնը Յիսուս ըսաւ բարի սամարացին, ըսաւ, երբ որ ըսաւ, մարդ մը, ըսաւ, Երուսաղէմէն ելաւ եւ գնաց Երիքով իջաւ։ Եւ հոնտեղ անշուշտ իրեն կողոպտեցին գողերը, իրեն զարկին, վիրաւորեցին, կէս մահ մէջ ձգեցին, մահի եւ կեանքի մէջ ձգեցին իրեն։ Ուրեմն ի՞նչ կը նշանակէ, երբ որ կռնակս կը դարձնենք Տէրոջ ներկայութեան, Տէրոջը կոչին, մենք կ'երթանք անանկ մէկ տեղ մը, որ չի կայ օրհնութիւն, հապա կողոպտում կայ, հապա կայ դժուարութիւններ։ Ոչ թէ դժուարութիւն, որ Տէրը կ'ուզէ ապրինք եւ յաղթենք, հապա չկայ Տէրոջ պաշտպանութիւն, չկայ Տէրոջ շնորհքը, որ մեզի պաշտպանէ։ Քանի որ մենք կնակ ձգեցինք եւ գացինք։ Բայց, ինչպէս որ ըսի քիչ առաջ, այս գիրքը յոյսի գիրք է, հիմա կը կարդանք աւելի, եւ Տէրը շնորհքի Տէր է, որ կու գայ կ'այցելէ, չնայած ինչ է մեր պայմանները։ Ամէն։ Տէր եկաւ եւ ինքը փրկեց, եւ Տէր եկաւ եւ ինքը ամէն բաները, պարագաները բարի գործակից դարձուց Յիսուսի անունով։ Կարդանք, շարունակենք հիմա։ Երկրորդ նիւթը, երկրորդ կէտը աս գլուխին մը պիտի կարդանք, ինչպէս կը փորձէ ծածկել Նեոմին իր սխալները, ինչպէս կը ծածկէ կամ ինչ են, կամ աւելի ճիշդը կ'ուզես գոնէ հիմա երեք անձեր կան իրենց վկայութիւն տուին, եւ անի կարդանք, եւ աս ամէնու մէջէն կը տեսնենք ինչպէս ամէն կը մտածէ, ամէն կը ինչպէս յարաբերեցաւ կամ վերաբերուեցաւ աս նիւթին, աս դժուար պարագայի մէջը, որ աս ընտանիքը անցուց։ Երկրորդ գլուխը, առաջին գլուխն է մենք, բայց երկրորդ բաժինը աս գլուխէն 6-էն 18 է, օքէյ, 6-էն 18-ը, որ երեք հոգի վկայութիւնները կան, եւ շատ, շատ սիրեցի ես աս բաժին, որ երբ որ կը պատրաստէի, ինչպէս Նաոմին կը մտածէր, կը խօսէր, ինչպէս Օրֆան, Նաոմին, Օրփան եւ Հռութը։ Աս երեք հատուն հիմա նայեք հենց ինչ է վկայութիւնները։ Կարդանք 1-էն մինչեւ 15 առաջ։ Նոամի մասին։ Կ'ըսէ. «Անիկա իր երկու հարսերովը ելաւ ու Մովաբի երկրէն դառնայ»։ Որ Մովաբի երկրէն դառնայ։ Քանզի Մովաբի երկրին մէջ լսեր էր, թէ Տէրը իր ժողովուրդին այցելութիւն ըրեր է, անոնց հաց տալով։ Անիկա իր եղած տեղէն իր երկու հարսերուն հետ ելաւ եւ Յուդա երկիրը դառնալու համար ճամբորդեց։ Նեոմի իր երկու հարսերուն ըսաւ. «Գացէք, եւ ամէն մէկը թող իր մօրը տունը դառնայ ու Տէրը ձեզի ողորմութիւն ընէ, ինչպէս դուք մեռածներուն ու ինծի ըրիք», այսինքն իրենց ամուսիններուն եւ ինծի ըրիք, կ'ըսէ։ «Տէրը ձեզի տայ, որ ամէն մէկդ իր էրկանը տունը նահանգստութիւն գտնէ»։ Զանոնք համբուրեց եւ անոնք ձայնէն վերցնելով լացին։ Ու անոր ըսին. «Մենք անպատճառ քեզի հետ ու ժողովուրդիդ հետ պիտի դառնանք»։ Բայց Նեոմի ըսաւ. «Ով իմ աղջիկներս, ետ դարձէք։ Ինչո՞ւ համար ինծի հետ պիտի երթաք։ Միթէ իմ արգանդիս մէջ ուրիշ տղաքներ կա՞ն, որ ձեզի այր ըլլան։ Ետ դարձէք, իմ աղջիկներս, ու գացէք։ Քանզի ես պարապեր եմ ու նորէն պիտի չկարգուիմ։ Եթէ յոյս ունենալով այս գիշեր կարգուելու ըլլայի ու տղաքներ ալ ծնանէի, դուք մինչեւ անոնց մեծնալը պիտի սպասէի՞ք, եւ դուք ասոր համար պիտի չկարգուէի՞ք ու այսպէս պիտի մնայի՞ք։ Ոչ, աղջիկներս, քանզի ձեզի համար շատ կը ցաւիմ։ Որովհետեւ Տէրոջը ձեռքը իմ վրաս ծանրացաւ», կամ կ'ըսէ, ձեզմէ աւելի ծանրացաւ։ Ու անոնք նորէն ձայներնին վերցնելով լացին, եւ Որփա իր կեսուրը համբուրեց, բայց Հռութ անկէ չզատուեցաւ։ Սակայն Նեոմի ըսաւ. «Ահա քու ներդ իր ժողովուրդին ու իր աստուածներուն դարձաւ։ Դուն ալ ներոջ ետեւէն դարձիր»։ Հոս կենանք։ Պիտի տեսնենք մի քանի կէտեր Նեոմի մասին, եթէ կ'ուզես կրնաս գրել։ Առաջին կէտը, որ Տէրը կ'այցելէ իր ժողովուրդին եւ կ'օրհնէ, բայց Նեոմին կը նշանակէ հաւատացեալը, որ կը տեսնէ եւ կը լսէ, որ Տէրը կ'օրհնէ, օրհնած է իր ժողովուրդը, բայց ինքը չի վայելեր այդ օրհնութիւնը։ Եւ շատ տխուր բան մըն է, որ կը տեսնես, որ Աստուած կ'օրհնէ այս ժողովուրդը, այս խումբը, այս հաւատացեալը, բայց դուն կը զգաս, որ, այսինքն, ան որ Տէրոջմէ կը հեռանայ, աշխարհ կ'երթայ, հիմա այս աշխարհի նիւթն է, որ աշխարհ կ'երթայ, այո, զաւակ ես, բայց կը տեսնես, որ Տէրը կ'այցելէ, Տէրը կը դպնայ ասոր, Տէրը ամէն հրաշք կ'ընէ, բայց կ'ըսես, որ վաու, լսեցի, Տէրը այցելեց, Տէրը հաց տուաւ, այսինքն հոն կայ կեանք հիմա, կեանք, բայց դուն տխուր ես, որ դուն չես վայելեր, ինչ ցաւալի բան մըն է։ Ուրեմն առաջինը, որ ինքը լսեց, տեսաւ, այսինքն լսեց աւերիչը, հիմա յետոյ դարձաւ, բայց չի վարեր։ Ասի առաջին կէտն է իր, որ իր սրտի մէջը որ դեռ այցելած է, բայց ես հոն չեմ, պէտք է ետ դառնամ։ Երկրորդ կէտը, որ ինչ որ կարեւոր է, Նեոմին ըրաւ անիկա, որ ետ դառնայ իր առաջուայ տեղը, ուր որ Տէրը հոն օրհնած է։ Հիմա Սուրբ մէջ կարդանք, կը տեսնենք Աբրահամ, ինչ որ գրած է Աբրահամի մասին, եւ Յակոբոս ալ նոյնը, Յակոբ, Աբրահամին թոռնիկը Յակոբը։ Աբրահամ, երբ որ Եգիպտոս գնաց, Տէրը ըսաւ. «Ետ դարձիր, ետ վեր, ետ ել Քանանու երկիր գնա։ Ես հոն քեզի կ'ուզեմ»։ Հոն դարձաւ եւ հոն Տէրը ետ կոչեց։ Այսինքն ետ յարաբերութիւն սկսաւ ինք եւ Աստուծոյ հետ յարաբերութիւն սկսաւ։ Այս բանը կրնանք կարդալ 14-րդ գլուխի մէջ կամ 13-րդ գլուխի մէջ Ծննդոց։ Երկրորդ օրինակը Յակոբոս, Յակոբը նոյն ինք երբ որ գնաց Լաբանին քով, եւ այն դեռ 20 տարի վերջ, դեռ մէկա որ Տէրը ըսաւ որ ետ դարձիր Բեթել, ետ Բեթել գնա։ Ծննդոց 35-ի մէջ կ'ըսէ, ետ Բեթել գնա, կ'ըսէ, ետ Բեթել գնաց եւ հոն կ'ըսէ, ինչ որ կար արձաններ, Ռաքէլը որ արձան ունէր, ամէն արձանը հանեց եւ մաքրեցին, լուացուեցան եւ ետ հոն Տէրոջ հետ յարաբերութիւնը նորոգուեցաւ։ Ուրեմն հոս ալ նոյնը կը տեսնենք այս կէտին, որ ետ պիտի դառնայ Նեոմին, իր երկիր երթայ, որ հոն տեղը Տէրը այցելեց եւ սկսի այդ յարաբերութիւնը։ Բայց երրորդ կէտը, որ ինքը պիտի դառնայ ոչ թէ Տէրոջ համար, պիտի դառնայ ինքը, որ պիտի ուտէ, մարմնային պիտի ուտէ եւ ճաշի համար, այսինքն նորմալ կեանք ապրելու համար պիտի դառնայ, ոչ թէ Տէրոջ հետ յարաբերութիւն ունենալու համար պիտի դառնայ։ Աս ալ ատ ուրիշ կէտ մըն է, որ իր որոշումը ճիշդ էր, բայց իր սիրտը սխալ էր։ Հարցման նշան կայ, քանի որ ըսաւ, այդ Տէրը այցելեր, եւ ինք հիմա պիտի կարդանք իր վկայութիւնը, բայց դեռ յոյս կայ իրեն, սպասեք մինչեւ վերջը, դեռ յոյս կայ, այդ յոյսը ինքը պէտք է աւելի մտածէր եւ Տէրը արդէն անիկա ըրաւ իրեն հետ կեանքի մէջը, Հռութի հետ, օքէյ։ So, Նաոմի հետ, կներէք։ Հիմա աւելի կը տանայ կէտերուն, բայց այդ բանը, որ ինքը ճիշդ որոշում առաւ, բայց սիրտը դեռ անտէր չէ, որ ես դառնամ Աստուծոյն, որովհետեւ իր վկայութեան մէջ կ'ըսէ, որ Տէրն էր, որ ինծի դառնացուց, Տէրն էր, որ ինծի Ամենակարողին ձեռքն էր, որ վրաս ծանր է, Տէրոջ երեսին ան եղաւ, հիմա ասանկ կը պատմէ ինքը, իր վկայութիւնը ասիկա։ Անցնինք միւս կէտին, միւս կէտը, որ չորրորդը, որ ինքը չուզեց իր հարսերը իր հետ երթան։ Առաջին կէտը, որ Տէրը այցելեց, տխուր բան է, որ տես օրհնութիւն եւ չվայելես։ Երկրորդ կէտը, որ պէտք է ինքը ետ դառնայ այդ տեղը, որ ինք Տէրը օրհնած էր, Տէրը կոչած էր։ Երրորդ կէտը, որ ինքը դարձաւ ոչ թէ Տէրոջ համար, հապա ճաշի համար, հապա հոն տեղ որ լաւ կեանք ապրի ձեւով մը։ Չորրորդ կէտը, որ ինքը չուզեց իր հարսերը հետ դառնան։ Եւ ան ալ լաւ բան մը չէր, որովհետեւ ինքը չունի մէկը բացի իր հարսերը։ Այսինքն Նեոմի պէտք է, ինչ որ կարդաս, պէտք է իր հարսերը իրեն հետ գային եւ իր Աստուածը պաշտէին, որ իրենց փրկէր այդ հեթանոս քաղաքէն, եւ սխալ պաշտամունքէն, սխալ աստուածներէն։ Կրնայ ըլլալ, որ ինքը ինչու համար չուզեց հետը գան, որովհետեւ երբ որ դառնայ իր երկիրը, ի՞նչ պիտի ըսեն ժողովուրդը։ Հա, Նեոմին գնաց իր զաւակները հոն տեղը ապրեցուց, եւ անոնք մեռան, եւ հիմա իրենց հարսը, որ Մոաբերէն, որ Տէրը ըսաւ արգիլուած է, կ'ըսէ Սուրբ Գիրքի մէջ, որ արգիլուած է, կ'ըսէ, մոաբացի կին առնէք։ Մէկը պէտք չէ առնէ մոաբացի կին, մինչեւ 10-րդ սերունդը, ասանկ օրէնք մը կայ, օրէնք կայ։ Ուրեմն կրնայ այդ վախով էր ինքը, որ չուզեց հետը գան, որ մարդիկ իր վրայ չխնդան, որ ինքը սխալ որոշում առած են, ինքը եւ իր ամուսինը գացին ուրիշ երկիր, եւ հոն տեղ ապրեցան, եւ ամէն ինչ կորսնցնելով, ետ հիմա պիտի դառնան, ամօթ է, ամօթ։ Հինգերորդ կէտը, որ համար 13-ը կ'ըսէ, որ դուք մինչեւ անոնց մեծնալ պիտի սպասէք, եւ կ'ըսէ, վերջին կ'ըսէ, որ Տէրոջ ձեռքը վրաս ծանրացաւ։ Այսինքն, ձեւով մը ինքը Աստուծոյ մեղադրեց, որ Տէրն է ասի մեզի ըրաւ։ Տէրոջը մեղադրեց։ Եւ դժբախտաբար ան, որ Տէրոջը ներկայութենէն, Տէրոջը ճամբայէն դուրս, իրեն գէշ բան մը կը պատահի, Տէրոջը կը մեղադրեն, որ ասիկա Տէրն էր պատճառը, ինքը անանկ ըրաւ ինծի, ինքն էր որ ինծի ասանկ մեծցուց, ինքն էր որ ինքը, sorry, զաւակներուս, կայս է Տէրոջը յանցանքն էր, բայց ինքը Տէրոջը յանցանք չէր անշուշտ, եւ մենք գիտենք ասիկա։ Երբ որ մենք ելանք Տէրոջը ներկայութենէն, չկայ կարանթի որ պաշտպանութիւն կայ մեր վրայ։ Կամ չսպասենք օրհնութիւն, երբ որ մենք սխալ ճամբու մէջ ենք, մեղքի մէջ ենք կամ գիտենք մեղքի մէջ ենք եւ անոր շարունակենք։ Եթէ առանց գիտնալու մենք ինկանք մեր մեղքի մէջ, եթէ առանց գիտնալու մենք սխալ որոշում, առանց գիտնալու սխալ որոշում առինք, Տէրը կու գայ կրնայ ետ շտկել, բայց եթէ հոն մնայ գիտակցաբար, հոն է մեծ սխալը։ Ամէն։ Տէրոջը մեղադրեց, որ Տէրն է ասիկա։ Վեցերորդ կէտը, որ աս շատ ցաւալի է, որ ինքը ստիպեց իր հարսերը, որ ետ դառնան։ Կ'ըսէ երեք անգամ, կ'ըսէ՝ «Ետ դարձէք», համար 8-ի մէջ կ'ըսէ՝ «Գացէք ձեր երկիրը, ձեր ժողովուրդը, գացէք ետ», երեք անգամ, եւ երրորդ անգամ կ'ըսէ, 15-րդ համարի մէջ կ'ըսէ, որ դժբախտաբար, կ'ըսէ Հռութին, կ'ըսէ, որ ինչպէս որ քու ներդ գնաց իր ժողովուրդին եւ իր աստուածներուն, դուն ալ գնա։ Այսինքն, ան որ հիմա մենք չենք կրնար մեղադրել Նեոմին, քանի որ Նեոմին կեանքը իրապէս ցաւալի կեանք է, ամուսինը մեռցուց, sorry, կորսնցուց, պիտի ըսեմ, մեռցուց չէ, sorry, ամուսինը կորսնցուց առաջ, եւ հետո իբր, այսինքն, յոյսով էր, որ հիմա իր զաւակները ամուսնացուց հետո, որ անիկա կեանք հոն ապրին, բայց անոնք ալ մեռան, անոնք ալ մեռան, այսինքն, իրեն համար, իրեն չդատենք Նեոմին, քիչ մը իրեն շնորհք խօսինք իրեն, չի մեղադրենք, բայց իրապէս դժուար վիճակի մէջ էր ինքը, դժուար ինչ որ ապրեցաւ, ինչ որ եղաւ հետը, բայց կ'ըսի մեզի, կը սորվեցնէ, որ ան որ Տէրոջմէ կը հեռանայ եւ կ'ապրի աշխարհի մէջը, եւ հոն դժուար պարագաներ կ'ըլլայ իր հետը, սխալ խրատներ կը սկսի տալու, սխալ խօսքը կը խօսի եւ սխալ ձեւով կը քաջալերէ։ Այսինքն, քաջալերեց, որ ետ դառնան, եւ քաջալերեց կամ խրատեց, որ ետ դառնան, օքէյ, ինքը կը համոզէ, որ հիմա ես մեծ եմ, չեմ կրնար ձեզի պզտիկ բերել, ամէն ինչ ըրաւ Նեոմին, որ իրենք հոն մնան չգան։ Ասի ցաւալի է, որ ետ դարձէք ձեր աստուածներուն, no, պիտի փրկուի մէկը, պէտք է իրենց ըլլար, որ փրկուին, պէտք է ձեւ ըլլար, որ փրկուին իրենք։ Անոր համար, սիրելիներս, Տէրոջ շնորհքով, միշտ լեցուն ըլլանք Աստուծոյ խօսքով, Աստուծոյ շնորհքով, միշտ աղօթքի մէջ ըլլանք եւ խնդրենք միշտ Սուրբ Հոգին հաղորդակցութիւն մեր հետը, որ երբ որ պիտի տանք խրատ, երբ որ պիտի խօսինք քաջ խօսք, այդ խօսքը ըլլան քաջալերական խօսքեր եւ իրապէս ըլլան կեանք տուող խօսքեր, ոչ թէ որ սխալ կամ մարմնաւոր, որ լսողը քաջալերուի եւ կ'երթայ իր անցեալին, կ'երթայ իր կապանքին, կ'երթայ իր դժուար կեանքին։ Ամէն։ Յիսուս անունով Տէրը մեզ լեցնէ Սուրբ Հոգիով, որ խօսինք հաւատքի խօսքեր, խօսինք յոյսի խօսքեր, խօսինք բժշկութեան խօսքեր եւ խօսինք Աստուծոյ խորհուրդը մարդոց կեանքի մէջը, Յիսուսի անունով։ Ամէն։ Հալելույա։ Հիմա նայինք միւս առաջին հարսին, որ Օրփան էր, Օրփան, իր մասին 11-էն 14-ի մէջ գրուած է, հիմա կարդացինք։ Երբ որ կ'ըսէ, օքէյ, եթէ կարդանք 10-րդ համարը, կ'ըսէ, որ, կ'ըսէ երկու հատը կ'ըսէ, երկու հատը կ'ըսէ համբուրեցին եւ լացին, եւ երկու հատն ալ ըսին, որ մենք անպատճառ քեզի հետ ու քու ժողովուրդիդ հետ պիտի դառնանք։ Այսինքն պիտի գանք, երկու հատը, երկու հատը ըսի անպատճառ, այսինքն ու լացին, համբուրեցին, իրենց մէջը կար փափաքը, բայց Որպան սկսաւ, ճիշդ ըսաւ, ճամբայ ելան, պիտի, այսինքն 80 կիլոմետր պիտի քալեն։ Սկսան ճամբայ, այսինքն ճամբուն ընթացքին Օրփան տկարն էր, որ ետ դարձաւ, չշարունակեց, ետ դարձաւ։ Չնայած որ ինքը քալեց Նեոմի հետ քիչիկ, լացաւ եւ համբուրեց, աս ամէն լաւ գնաց որ, վաու, դուրսէն գնաց որ, վաու, ինչ աղուոր, ինչ սիրելի, ինչ հաւատարիմ, ինչ սէրով հարս է։ Բայց իր մէջի, իր սիրտը, իր փափաքը որ ետ դառնայ ժողովուրդին, որ ապրի իր անցեալին կեանքը, իր աստուածներուն դառնայ, իր ժողովուրդին եւ շարունակէ իր կեանքը, եւ հոն ամուսնանայ եւ մաս կազմէ իր ժողովուրդին, ինչպէս որ առաջ էր։ Ուրեմն իր սիրտը ճիշդ չէր։ Ամէն։ Աս իր վկայութիւնը։ Եւ իրեն անգամ կ'ըսէր Նաումի, որ ետ դարձէք, ետ դարձէք, ետ դարձէք, ինքը ետ կ'համոզուի, տկար ետ կը դառնայ։ Հիմա գանք մեր սիրելի Հռութին։ Գանք մեր սիրելի Հռութին վկայութիւնը։ Նայենք ինչ կ'ըսէ ինքը եւ սորվինք իրմէ, իր վկայութենէն եւ Տէրոջ շնորհքով անցնինք երկրորդ գլուխին առաջին, միայն առաջին բաժինը, որ շարունակէ նման պատկերը։ Ուրեմն, Հռութին մասին 15-էն մինչեւ 18 համարները կարդանք, կ'ըսէ. «Սակայն Նոեմի ըսաւ. Ահա քու ներդ իր ժողովուրդին ու իր աստուածներուն դարձաւ։ Դուն ալ ներոջ հետ ետեւէն դարձիր»։ Բայց Հռութ ըսաւ. Գիտես, աս հիմակուայ Հռութին ըսածը, իրաւ, հիմա ես առաջին անգամ, ան որ առաջին անգամ կը լսէ կամ կը կարդայ, wow, պէտք է անպայման ըսէ wow։ Այսինքն Սուրբ Գիրքին մէջը ասանկ դաւանութիւն, ասանկ հաւատքի խօսքեր չես կրնար գտնել ուրիշ տեղ, բացի հոս։ Բացի հոս, կ'ըսէ. «Բայց Հռութ ըսաւ. Զիս մի համոզեր, որ քեզի թողում ու քեզմէ հեռանամ, քանզի ուր որ երթաս, հոն պիտի երթամ, եւ ուր որ մնաս, հոն պիտի մնամ, քու ժողովուրդդ իմ ժողովուրդս պիտի ըլլայ, եւ քու Աստուածդ իմ Աստուածս պիտի ըլլայ։ Ուր որ մեռնիս, ես ալ հոն պիտի մեռնիմ ու հոն պիտի թաղուիմ։ Տէրը ինձի այսպէս ու ասկէ աւելի ընէ, եթէ զիս քեզմէ մահուընէ զատ ուրիշ բան մը զատէ»։ Հալելույա։ Իրապէս մեծ wow։ Ինչպէս մէկը ասանկ բան մը, խօսք ելլէ բերնէն, wow։ Եթէ մենք կը զարմանանք, հապա ոչ Աստուած կը լսէ աս վկայութիւնը աս բերնէն, wow։ Այսինքն, ասանկ աղջիկի մը, ասանկ կինի մը, ասանկ որբուարի մը, Աստուած ինչպէս իրեն պիտի չի օրհնէ, ինչպէս իրեն պիտի չի պատուէ, յարգէ, ինչպէս իրեն պիտի չի գործածէ։ Ինչպէս Տէրը իրեն պիտի ամէն ինչ որ կորսուած է պիտի վերականգնէ, ինչպէս պիտի չընէ, կ'ընէ եւ աւելին ալ։ Ամէն։ Okay, նայենք ինչ է Հռութին աս դաւանութիւնը կամ այս իսկ խօսքերը ինչ է, նայենք կէտերը։ Առաջին կէտը, ինքը չի հետեւեցաւ իր ներոջը սխալ օրինակին։ Ամէն։ Իր առջեւ կար սխալ օրինակ, որ նայ իմ ներս գնաց, okay, ես ալ երթամ, մենք նոյնն ենք։ Առաջին, չհետեւեցաւ սխալ օրինակի։ Երկրորդ, ինքը վստահեցաւ Իսրայէլի Աստուծոյն։ Վստահեցաւ։ Եթէ կարդաս երկրորդ գլուխին 11-րդ համարը, կարդա մէկ հատ, կ'ըսէ որ Բոոսը կը պատասխանէ, կ'ըսէ իրեն որ քու էրկանդ մեռնելէն ետքը դուն քու կեսուրոջդ ինչ որ ըրիր, բոլորն ալ պատմեցին ինծի, եւ թէ ինչպէս քու հայրդ ու մայրդ եւ ծննդեան երկիրը թողուցիր, ձգեցիր, ու եկար այն ժողովուրդին, որ նախապէս չէիր ճանչնար։ Վստահեցաւ Տիրոջը եւ ձգեց, ինքը իրապէս ձգեց իր ժողովուրդը, իր հօրը, մօրը տունը, իր ամէն ինչը, որ երթայ այդ երկիրը, որ չգիտէր, այդ երկրին Աստուծոյն, որ չգիտէր, եւ հոն պիտի ապրի, եւ հիմա կը կարդանք ինչ էր դաւանութիւնը։ Երրորդ կէտը, չնայած իր ցաւերուն, իր փորձառութիւններուն եւ իր կորուստին, ասի կարեւոր է, չմեղադրեց Աստուծոյ Նեոմիին պէս։ Այսինքն, չհետեւեցաւ ոչ ալ իր կեսումայրին պէս, Նեոմիին։ Ինքը, իմ կեսումայրս Աստուծոյ մեղադրեց, ես պիտի չմեղադրեմ Աստուծոյ։ Իմ ներս ետ դարձաւ, ես իրեն պիտի չի հետեւիմ, իրեն ետ դառնամ։ Ոչ աս օրինակը, ոչ ան օրինակը։ Այսինքն, Հռութ տարբեր, մէջը տարբեր սիրտ ունէր, տարբեր հոգի կար մէջը։ Wow, իրապէս, wow, եւ ինքը եղաւ Յիսուսին grand, grand, grandmother-ը։ Ինքը կրնար ըսել, որ հիմա աս ընտանիքը, որ ես հիմա հարս եղայ իրենց, իրենց Աստուածը ինչպէս պիտի պաշտեմ, երբ որ իրեն տեսայ, որ իմ կեսուր հայրս մահացաւ, իմ տաքս մահացաւ եւ իմ ամուսինս մահացաւ։ Ինչպէս ասանկ Աստծու պիտի պաշտեմ։ Նորմալ է։ Բայց մէջը տարբեր սիրտ ունէր, Հռութ տարբեր, լման տարբեր էր Հռութը։ Չորրորդ կէտը, եթէ կ'ուզես, չնայած իր արգելքներուն, որոշեց Աստծոյ հաւատալ, որ չգիտէր Աստծուն։ Ինչ երեք արգելքներ կան, մեծ երեք կայ արգելքներ։ Մէկ հատը իր background-ն էր, իր background-ը ձգեց անիկա արդէն, background-ը որ, ինչ է background, ինքը մոաբացի էր անշուշտ։ Եւ օրէնք կար, օրէնքին համաձայն պէտք չէ մոաբացի մը մտնայ Աստծոյ ժողովարանի մէջ։ Ասա արգիլուած բան մըն էր, պէտք չէ, եթէ կ'ուզես օրէնքը, կրնաս բանալ Բեն Օրինաց 23 եւ 3-րդ գլուխը, կարդանք։ 23:3 կ'ըսէ, որ Ամոնացին ու Մովաբացին Տէրոջ ժողովարանը պէտք չէ մտնեն յաւիտեանս, անոնց զաւակն ու մինչեւ 10-րդ սերունդը։ Այսինքն, օրէնք կայ, օրէնքը, որ արգիլուած է, բայց շնորհքը օրէնքէն բարձր է, ողորմութիւնը օրէնքէն բարձր է։ Եւ օրէնքին համաձայն մենք պէտք է դատուինք դժոխքի առջեւ եւ մէկը չի փրկուի օրէնքին համաձայն, բայց Տէրոջ շնորհքը աւելի մեծ է, քան թէ մեր մեղքերը կամ քան որ Տէրը կը հաճի շնորհք տալու, Տէրը կը հաճի ողորմելու։ Ողորմութիւնը բարձր է, քան թէ օրէնքը։ Ո՞ւր գրուած է ասիկա։ Յակոբոս 2:13։ Եթէ կ'ուզես հետս բաց, եթէ կարելի է։ Յակոբոս 2:13։ Յուսամ այսօր բաներ կը սորվինք, համարներ կը սորվինք, սկզբունքներ կը սորվինք։ Կ'ըսէ. «Վասն զի դատաստանը անողորմ պիտի ըլլայ, անոր ողորմութիւն չ'ըներ։ Եւ ողորմութիւնը կը պարծենայ դատաստանին դիմաց»։ Դատաստան կայ, ելաւ խօսքը, որ պիտի դատես, բայց ողորմութիւն եկաւ, ողորմութիւնը կը յաղթէ աս դատաստանի խօսքին, աս օրէնքին խօսքին։ Եւ կ'ըսէ, Եփեսացիս 2:8, 9, 10 կ'ըսէ, որ մենք շնորհքով փրկուած ենք, կ'ըսէ, ասի մեր մէջ Աստուծմէ է։ Ամէն։ Լաւ, իր background-ը նախ առաջինը, որ իր անցեալը, ինքը մոաբացի է, պէտք չէ մտնայ։ Ինքը ասի արգելքէն մէկ հատն էր։ Երկրորդը արգելքը ինչ էր, որ իր շուրջի պարագաները, որ հիմա ասի, որ ասի մեռաւ, անի մեռաւ, անա մեռաւ, Աստուած ինչպէս պիտի պաշտեմ, ուրեմն ինչ է իմ հիմակուայ իմ, ինչու երթամ աս Ժեհովա, Եհովա Աստուծոյ հետ, ինչու պաշտեմ, երկիր երթամ, հոն ինչ կայ ինծի։ Եթէ հոս ասանկ եղաւ, վստահ չեմ, եթէ հոն ինծի աւելի գէշ պիտի ըլլայ կամ ոչ։ Ճիշդ է, որ նոյն Աստուածը չէ, որ իրենց Աստուածը ընտանիքին եւ այդ երկրին Աստուածը։ Բայց ան է, որ ինքը, չնայած արգելքներուն, ինքը հաւատաց։ Երրորդը, որ խնդալիք է ինձ համար, որ արգելքը, երրորդ արգելքը ո՞վ էր, ի՞նչ էր երրորդ արգելքը, Նեոմին էր արգելքը երրորդը։ Նեոմին իրեն դէմն էր, որ չէ, մի գար, դուն գնա ետ դարձիր ժողովուրդի, եանի իր անցեալը մէկ կողմ ձգեց, պարագաներուն չնայեցաւ, նոյնիսկ որ Նեոմին դէմն էր, ըսաւ. «Ինծի մի համոզեր, որ քեզի ձգեմ»։ Եւ եթէ կարդանք առաջին գլուխէն 18-րդ համարը, կ'ըսէ, որ երբ Նեոմի տեսաւ, որ անիկա միտքը դրեր էր իրեն հետ երթալ, ալ չխօսեցաւ անոր։ Այսինքն հաստատ, այսինքն կրնայ Տէր, անշուշտ ես կը հաւատամ, Տէրն ասիկա որ կ'ուզէ, որ իրապէս իրեն տեսնէ, թէ իրապէս պիտի գայ իրեն հետ կամ ոչ, իր հետ ինքը լուրջ է, կամ ոչ թէ ասանկ միայն օդէն է, ասանկ միայն զգացական բան մըն է։ Չէ, լուրջ է, տեսաւ որ չի կրնայ համոզել իրեն, տեսաւ որ միտքը դրեր է, օքէյ։ Եկուր։ Նայինք հիմա Հռութին իր confession-ը, իր, ինչ է այդ խօսքը, որ ըսաւ։ Պատրաստ էք։ Ըսաւ առաջին, որ մի համոզեր զիս, որ քեզի թողում, քեզ հեռանամ, քանզի ուր որ երթաս, հոն պիտի երթամ։ Ասի կը նշանակէ, որ ունէր սէր Նեոմին հանդէպ, մէկ։ Երկրորդ, ուր որ մնաս, հոն պիտի մնամ։ Աս երկրորդը, որ ունէր փափաքը, որ իր հետը ըլլայ, սէր եւ փափաք հետը ըլլալու համար, ուր ես, հոն պիտի մնամ ես ալ։ Երրորդը, ունէր հաւատք Աստուծոյն, ըսաւ. «Ժողովուրդ ժողովուրդս է եւ Աստուածդ իմ Աստուածս պիտի ըլլայ»։ Հաւատք։ Եւ յետոյ մէջը, որ ունէր փափաքը, որ պաշտէ այդ Աստուծոյն, Աստուածդ Աստուածս է, պիտի պաշտենք։ Յետոյ, եւ անի ըսի քիչ առաջ, որ ինքը ձգեց ամէն ինչը, որ երթայ նոր կեանքի հասնի։ So, ասի իր confession-ն էր, որ ուր որ մեռնիս, հոն պիտի մեռնիմ, ուր թաղուիս, հոն պիտի թաղուիմ, Տէրը այսպէս ընէ ինձ եւ աւելի, եթէ ինձմէ քեզի բան մը զատէ, բացի մահը։ Ասի իր confession, ասի իր confession-ն էր, ասի իր հաւատքին վկայութիւնն էր։ Հալելույա։ Այլ փառք Տիրոջը։ Անցնենք երրորդ բաժինը այսօրուայ, երրորդ բաժինը, որ դառնութիւն, դառնութիւն։ 19-էն մինչեւ 22 համարները կարդանք, որ վերնագիր, եթէ կ'ուզես, որ Աստուծոյ մեղադրել ինչ որ գէշ պայմաններ կ'ըլլայ, կամ իր ինչ որ գէշ պայմաններ են, կամ ինչ որ փորձառութիւն, ինչ որ դժուար պայմաններ է, Աստուծոյ մեղադրելը։ Եւ անի կը դնէ մեր մէջը դառնութիւն, ինչ որ կը պատահի մեր կեանքի մէջ, երբ որ Աստուծոյ մեղադրենք, մեր մէջը կը դառնայ դառնութիւն։ Մեր սիրտը կը հիւանդացնէ, որ դառն է, ինչ որ կը նայիս, որ դառն է, ինչ որ կը նայիս, որ Տէրը ըրաւ ասի, Տէրը առանկ ըրաւ, Տէրը։ Նայենք կեանքը, աս համարները կարդանք եւ տեսնենք ինչ է նիւթը։ Երկուքը մէկտեղ գացին, Հռութը եւ Նեոմին, մինչեւ որ Բեթլեհէմ հասան։ Երբ Բեթլեհէմ հասան, մտան, իրենց պատճառով բոլոր քաղաքը շարժեցաւ ու կ'ըսէին։ Կ'ըսէին բառը հոստէ, it's a feminine word, feminine, այսինքն, կը նշանակէ կիները ըսին, կիները, որ իրենք գիտէին, ըսին. «Արդեօք Նեոմին ասիկա՞ է»։ Անիկա անոնց ըսաւ. «Զիս Նեոմի մի կոչէք, զիս Մարրա կոչեցէք, Մարրա, Մերիրա, Մարրա կոչեցէք, քանզի Ամենակարողը», հոս բառը Էլ Շադայ, Almighty, Ամենակարողը դառնութեամբ լեցուց զիս, ինչ որ ճիշդ չէ։ Ես լեցուն գացի ու Տէրը զիս պարապ դարձուց։ Ինչո՞ւ զիս Նեոմի կը կոչէք, քանզի Տէրը ինծի դէմ վկայութիւն տուաւ ու Ամենակարողը զիս վշտացուց։ Այսպէս Նեոմի իր հարսին Մոաբացի Հռութին հետ Մոաբի երկրէն ետ դարձաւ ու գարի հունձքին սկիզբը Բեթլեհէմ հասան։ Հալելույա։ Ուրեմն 10 տարի հեռու էին, կամ աւելի հեռու էին, իր, ի՞նչ կը նշանակէ Նեոմի անունը։ Նեոմի անունը կը նշանակէ, որ ինքը հաճելի ըսել է։ Նեոմի, յանի, Նեոմի, այսինքն ըսել է հաճելի, delight, ըսել է delight, ըսել է lovable, my delight եւ lovable, այսինքն սիրով եւ Նաամ է, Նեոմի, Նաամ է, որ արաբերէն գիտենք, անունը ասանկ է, հաճելի, բայց որովհետեւ դժուար պարագայի մէջ անցաւ, դժբախտաբար իր սիրտը դառնացաւ Աստուծոյ հանդէպ։ Իր սիրտը դառն էր, դառնութիւն կար մէջը, որ Տէրը ինծի դառնացուց։ Ինչ որ սխալ էր։ Հիմա, ի՞նչ է պէտք է մենք աստէն սորվինք, որ մենք Նոր Կտակարանի մէջ գիտենք, որ Տէրը շատ բարի է, Տէրը օրէնքով մեր չի շարժիր, հապա շնորհքով մեր կը շարժի եւ ողորմութեամբ։ Կ'ըսէ, որ բարութիւն եւ ողորմութիւն պիտի հետեւին ինծի բոլոր կեանքիս ընթացքին, որ մենք ոչխար ենք, Յիսուսն ալ բարի հովիւն է։ Բայց երբ որ կայ դժուար պարագաները մեր կեանքի մէջը, մենք ունենք երկու choice, երկու վերաբերմունք։ Կամ մէկ հատը կը յանձնուինք պարագային եւ մարմնով կը շարժինք, եւ անի մեզի կ'յաղթէ, մեզ զօրաւոր է անշուշտ պարագաները, եթէ մարմնով շարժինք, պարագան մեզի կ'յաղթէ, եւ մեր սիրտը կը դառնութեամբ կը լեցուի։ Եւ միւսը ունինք երկրորդ որոշումը, որ մենք կրնանք հաւատքով ապրիլ, համբերել, եւ ձգենք, որ աս փորձառութիւնը մեզի կեանքը փոխէ, մեզի նորոգէ, մեզի զօրացնէ։ Եւ ասանկ կ'ըսէ Յակոբոս գիրքի մէջ առաջին գլուխ, որ կ'ըսէ. «Համբերութիւնը ձգեցէք, որ փորձառութիւնը ձեր մէջը իր լման գործը ընէ համբերելով, որպէսզի շինուիք, որպէսզի կատարեալ ըլլաք, որպէսզի հասուն ըլլաք»։ Ամէն։ Պէտք չի ձգենք, որ պարագաները մեզի յաղթեն եւ մեզի դառնութեամբ լեցնեն, կամ մեր սիրտը պղտորեն Տէրոջը ճանչնալուն հանդէպ, հապա փոխեն մեր սիրտը, ձգենք, որ ինչ որ մեր մէջ կայ սխալ դուրս ելլէ, որպէսզի Տէրը մեզի փոխէ իր պատկերին համաձայն։ Եւ աս է Տէրոջը, աս է հօր սիրտը, որ ամէն մէկ իր զաւակ, աղջիկ, տղայ, ով որ է, իր զաւակներուն փոխէ, որպէսզի նմանին Քրիստոսին։ Ամէն։ Ասիկա Տէրոջը նպատակն է։ Նէոմի ելաւ հոնտեղէն լեցուն, բայց եկաւ պարապ սիրտով, պարապ տունով, պարապ ձեռքով, ամէն ինչ պարապ էր մէջ, ամէն ինչ պարապ էր։ Բայց յոյս կայ հոստեղը, յոյս կայ։ Յոյսը ի՞նչ է, յոյսը մի քանի բաներ կար, որ կը ձգէ, որ Նէոմին վերադառնայ յոյսով Աստուծոյ, վերադառնայ յոյսով։ Քանի որ մի քանի կէտեր կան, որ կը ձգէ ինքը յոյս ունենայ։ Առաջինը կեանք, որ ինքը տակաւին կ'ապրի, ամէն, կեանք ունի։ Երկրորդը, opportunity, նոր opportunity, նոր առիթներ կեանքի մէջ, որ հիմա ետ պիտի դառնայ, հոնտեղ նոր առիթ պիտի ըլլայ, պիտի փոփոխութիւն պիտի ըլլայ։ Ասի իրեն համար պէտք է կեանքի լաւ, լաւ տեսնէ, որ պիտի ըլլայ փոփոխութիւն։ Երրորդը, ունէր կեանքի մէջը Հռութը, իր երիտասարդուհի հարսը։ Անի մեծ օրհնութիւն է, որ ինքը իր մէջը invest, իր մէջը ցանէ Աստուծոյ, հիմա պիտի դառնայ նոյն իր երկիրը առջեւը, Իսրայէլ, Բեթլեհէմ, ուրեմն 80 քիլոմեթր կայ, որ պիտի քալեն ճամբան, կրնայ իրեն լման ճամբուն խօսիլ Աստուծոյ, Եհովա Աստուծոյ մասին, Աստուծոյ գործերու մասին, ինչպէս Աստուած իրեն ազդեց, ինչպէս Աստուած իրենց կոչ, ինչպէս Աստուած իրեն Աբրահամը կանչեց, եւ, այսինքն պատմութիւն կայ այդտեղ, կրնայ անիկա իրեն պատմել, իրեն հաւատք աճեցնել, եւ անի իրեն համար շատ մեծ resource է։ Չորրորդը, Նէոմին ունէր Եհովա, Եհովա, Աստուած, իրապէս, իրական, իսկական Աստուածը, որ անի իրեն յոյս պիտի տայ, որ ինքը նոր կեանք պիտի ապրի հոնտեղը։ Ամէն, այդ նոր երկրի մէջը։ Եւ Եհովա բառը կամ Աստուած բառը յիշուած է 25 անգամ։ Աս լման չորս գլուխներու մէջը։ Այսինքն լման ինչ որ կայ մէջը աս գիրքին, Աստուծոյ ձեռքն է, Աստուծոյ շնորհքն է։ Ամէն, Աստուծոյ իմաստութիւնն է, Աստուծոյ կարգադրութիւնն է։ Եւ բան մը չկայ պատահմամբ, վերջ արդէն կարդանք, բան մը չկայ պատահմամբ, ամէն ինչը Տէրոջը ծրագրին պէս եղած է։ Ամէն։ Հալելույա։ Կ'ուզէի աս երկրորդ գլուխին մէջ, երկրորդ գլուխին առաջին բաժինները, որ հաւատքի մասին կը խօսի, բայց հիմա կը նայինք, եթէ Okay, շարունակենք մենք մեր դասը, մեր սերտողութիւնը։ Անցնենք երրորդ գլուխին եւ առաջին երեք համարները առնենք, որ կը խօսի, վերնագիրը ի՞նչ է, վերնագիրը աս երեք համարներուն, որ պէտք է ապրինք հաւատքով, հաւատքի քայլեր, հաւատքով։ Okay, նայենք։ Կարդանք։ Նէոմի իր էրկանը կողմանէ ազգական մը ունէր։ Անիկա Էլիմելեքի ազգատոհմէն էր ու շատ հարուստ մարդ մըն էր։ Անոր անունը Բոոս էր։ Բոոս, Փէն, Վօ, Վօ, Ս, ոչ թէ Պօղոս։ Արագ խօսինը Պօղոս կ'ըլլայ, բայց ինքը Բոոս է, Բոոս, okay։ Կամ անգլերէնով Boaz, արաբերէնով Բուազ։ Ոչ թէ Բուազ, Բուազ բալլեմ, no, Բուազ չէ, Բոազ, Բոազ բառը ի՞նչ ըսել է, ըսել է, In him is strength, մէջը կայ զօրութիւնը։ Բօ բառը, բօ, եբրայերէն բօ ըսել է զօրութիւն, բօ, բօ, Բոազ, մէջը կայ զօրութիւն, անանկ ըսել է, մէջը կայ զօրութիւն։ Բոազ, Բոազ էր, Բոազ, ես Բոազ ըսեմ, դուք Բոազ հասկցէք։ Մովաբացի Հռութ Նէոմիին ըսաւ. նէ՞նչ ըսաւ Հռութը Նեոմին, ըսաւ որ առ Տէրը երթամ եւ որուն աչքին առջեւ ողորմութիւն գտնելու ըլլամ, անոր ետեւէն երթամ ու հասկեր ժողվեմ։ Անիկա ըսաւ անոր. «Գնա, աղջիկս»։ Հռութ գնաց եւ արտի մը մէջ մտնելով հնձողներուն ետեւէն հասակ կը ժողվէր։ Այնպէս պատահեցաւ, որ անիկա Էլիմելեքի ազգատոհմէն եղող Բոազին արտին մէջ մտած էր։ Հալելույա։ Ահա կէտեր կան հոս տեղը, կենանք քիչիկ։ Լաւ, Տէրը բարի, եթէ կարդանք վերջին համարը, վերջին, առաջին վերջին համարը կ'ըսէ, որ հունձքի սկիզբը Բեթլեհէմ մտան։ Ե՞րբ է հունձքի սկիզբը, գարնան սկիզբը, այսինքն գարուն։ Գարուն կը նշանակէ նոր սկզբունք, նոր կեանք, նոր եղանակ։ Ամէն, այսինքն մարգարէական քայլ մը եղաւ։ Տէր ամէն ինչ բարի գործակից ըրաւ։ Ասի մէկ։ Երկրորդը, Տէրը կ'ուզէ փոխել մեր սրտերը, առաջ որ փոխէ մեր պայմանները։ Աս տեսանք, որ ինչպէս Հռութը մէջ իր սիրտը փոխուած էր։ Ես պիտի տամ ատ Աստուծոյն, ատ ժողովուրդին, որ չեմ գիտեր, ատ ժողովուրդս պիտի ըլլայ եւ անիկա պիտի ըլլայ իմ Աստուածս պիտի ըլլայ։ Ասի հաւատքի քայլ էր։ Եւ հաւատքով Հռութը կ'ըսէ. «Ես պիտի երթամ, ելլեմ երթամ։ Ատ արտը, ատ գետինը, հոն տեղը պիտի հնձեմ եւ շնորհք գտնեմ»։ Այսինքն կ'ուզէ գտնել իր սիրտը, ինքը դուրսէն պիտի երթայ, պիտի հունձք առնէ, բայց իր սիրտ ներս ինչ է, որ շնորհքին ետեւէն է ինքը։ Ինքը կ'ուզեմ շնորհք։ Ան որ շնորհք գտնամ առջեւը, եւ կ'ըսէ մի քանի անգամ, եթէ կարդաս ուրիշ տեղեր, կ'ըսէ, եթէ շնորհք գտնեմ, տեղերը, երկրորդ համար կարդացինք, 10 եւ 13, կ'ըսէ, շնորհք գտայ առջեւդ, ով Բոազ, շնորհք գտայ, իր սիրտը մէջ շնորհքի ետեւէն էր։ Եւ մենք գիտենք հաւատք եւ շնորհք միասին քալեն։ Հաւատք ունէր, որ երթամ, ատ պիտի երթամ, ատ գետինը, ատ արտը, հոն պիտի հնձեմ։ Եւ եթէ շնորհք գտնեմ։ Եւ կ'ըսէ Եբրայեցիս 4-ի մէջը, վերջին համար կ'ըսէ, որ արդ մենք, կ'ըսէ, կենանք, կ'ըսէ, Աստուծոյ շնորհած գահին առջեւը եւ ողորմութիւն ընդունինք ըսելով եւ շնորհք գտնենք պէտք եղած ատենը։ Կարդանք այս համարը, ինչպէս Սուրբ Գիրքը միասին ամէն համապատասխան է ամէն Սուրբ Գիրքի մէջի համարները, սկզբունքները։ Կարդանք Եբրայեցիս 4:16։ Կ'ըսէ. «Ուստի ալ համարձակութիւնով մօտենանք շնորհած աթոռին», այսինքն գահին առջեւ, «որպէսզի ողորմութիւն ընդունինք ու շնորհք գտնենք պէտք եղած ատեն մեզի օգնելու»։ Ամէն։ Ուրեմն ինքն ատ սիրտը, որ երթամ, ատ հաւատքի քայլ առաւ, երթամ, պիտի երթամ հաւատքով, հաւատքի քայլ առաւ։ Եւ անշուշտ, ինքը կար օրէնք մը, որ պէտք է ձգէ ան որ կը հնձէ, sorry, ան որ արտ ունի եւ հունձքի ատեն եկաւ, պէտք է միայն մէջտեղը հնձէ, ծայրերը ձգէ, ինչ որ կ'իյնայ, ծայրերը ձգէ դաշտին, որպէսզի որբեվարին, աղքատը եւ օտարականը եւ որբը անոնք գան եւ իրենք առնեն, որ ուտեն եւ իրենց պէտքերուն համար։ Որպէսզի ըսաւ Տէրը, ես օրհնեմ ան որ ունի ատ գետինը, որ պէտք է ձգես ուրիշներուն ալ։ Եթէ ուզես նէ կրնաս կարդալ, ասի ուրիշ, Բեն Օրինաց 24-ի մէջը կարդաս, որ ձգէ, որ օտար, եւ Մովաբը ինչ էր, օտար էր, որբեվարի էր եւ աղքատ էր անշուշտ, պատմութիւն էին։ Ամէն։ Եւ Բոոսը, Բոազը, աս պատմութեան մէջ կ'ըսէ օրհնուած էր։ Եւ հիմա վերջը կարդանք, գալ անգամ շարունակենք, որ ինքը միշտ կ'ուզէր օրհնել, օրհնել, տալ եւ ամէնուն լաւութիւն տեսնել։ Ամէն։ Հալելույա։ Եւ կ'ըսէ, որ հոստեղը, որ Հռութ, երրորդ համար կ'ըսէ, որ Հռութ կ'ըսէ, այնպէս պատահեցաւ։ No, ինքը նորմալ այս է, պատահական է, բայց ինքը կ'ըսէ, որ Տէրոջը, կ'ըսէ, որ արդարին հաւատքով, երբ որ մէկ քայլ կ'առնէ, չկայ վտանգ բան մը իրեն։ Ամէն։ Ան հաւատքով կը քալէ, Տէրը անոր քայլերը կ'առաջնորդէ։ Կ'ըսէ, արդարին ճամբաները առաջնորդուած են Տէրոջմով, կ'ըսէ։ Պատան բան մը չէր, կ'ըսէ, եթէ կարդանք Ծննդոց 24-ի մէջը, ան որ գիտէ Եղիազարը կամ Աբրահամին ծառան, երբ որ գնաց Ռեբեկան հարս բերելու, կ'ըսէ, կը պատմէ պատմութիւնը, որ կ'ըսէ, ես ճամբան երբ որ կ'երթայի, Տէրը իմ ճամբաս առաջնորդեց, կ'ըսէ 24 եւ 27 համար կ'ըսէ, որ քանի որ ես ճամբու մէջ էի, Տէրը զիս առաջնորդեց։ Ուրեմն, որ Տէրոջ ճամբու մէջն ես, Տէրը կ'առաջնորդէ։ Ամէն։ Հաւատքի քայլ, հաւատք երթամ հոն տեղը եւ պատահեցաւ, նո, պատահ մը չէ, Տէրոջ բանն էր, կարգադրութիւնը անիկա, որ ինքը ճիշդ տեղը պէտք է ըլլար։ Ամէն։ Ալելուիա։ Եւ անիկա շնորհք է, շատ մեծ շնորհք։ Տէրոջ առաջնորդը, ուրեմն հաւատքի քայլ։ Ինչ որ կարդայի, ինձ յայտնուեցաւ, աս խօսքն ասեմ եւ աւարտենք։ Հռութ գնաց, որ միայն հնձէ, միայն իր պէտքերը հոգայ, ինքը իրեն եւ իր կեսուրին, կեսուր մօրը։ Բայց Աստուած աւելի մեծ բան մը ունէր, որպէսզի ինքը ծանօթանայ իր ամուսինին։ Որպէսզի շատ մեծ օրհնութիւն ըլլայ, որ ինքը այդ ամուսինը փրկէ իրեն, ապագան եւ իր կեսուր հայրը, sorry, կեսուր մայրը եւ ամէն ինչը փրկէ եւ ինքը ետ վերականգնէ։ Այսինքն շատ մեծ օրհնութիւն կը սպասէ, բայց ինքը այդ մէկ սրտով, այդ հաւատքով է, որ ես կ'ուզեմ շնորհք, հաւատքի քայլ եւ շնորհք կ'ուզեմ, միայն, ուրիշ բան չեմ ուզեր, բայց Տէրն աւելի պատրաստած էր։ Եւ ուր հանդիպեցան, դաշտի մէջը։ Եւ նոյնպէս ալ, երբ որ Բոազ կու գայ դաշտը, կ'այցելէ իր հունձքը, եկած է հունձքի համար։ Անի եկած է, որ հնձէ, Բոազն ալ եկած է, որ ինքը պիտի նայի ինչպէս է իր հունձքը։ Ուրեմն երկու հատը մէկ կ'հանդիպին դաշտի մէջը, հունձքի մէջ, այսինքն Տէրոջ ներկայութեան մէջը, Տէրոջը ծառայութեան մէջ իրարու կը հանդիպին։ Բոազը կ'երթայ, որ հունձք առնէ, կը գտնայ հարս իրեն, հարս։ Նոյն շնորհ, եւ միւս կողմէն ալ կ'երթայ հարսը, կինը, որ իրեն պէտքերը հոգայ, դաշտի մէջը կը գտնայ ամուսին իրեն։ Ամուսին կը գտնայ, by the way։ Ամէն։ Ուրեմն Տէրոջ շնորհքն է ասիկա, Յիսուսի անունով։ Մենք ալ երբ որ ենք Տէրոջը կամքի մէջը, Տէրոջ դաշտի մէջ, Տէրոջ ծառայութեան մէջը, Տէրը մեր պէտքերը կը հոգայ, մեր ճամբաները կ'առաջնորդէ, մեր քայլերը կ'առաջնորդէ, բան մը չկայ պատահմամբ է, հաւատքի քայլ առնենք, լեցուինք Աստուծոյ խօսքով, Աստուծոյ հոգիով, որպէսզի հաւատքի քայլ առնենք եւ Տէրը պիտի առաջնորդէ մեր քայլերը եւ ամէն բաները բարի պիտի վերածէ։ Ամէն։ Տէրը օրհնէ ձեզի, Յիսուսի անունով, ան որ հարցում ունի հիմա, կրնայ հարցնել։